Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Isallen Ineggura i d-yuɣalen akken nulef ɣef 9 alamma neɛya, kul ass ɣef 9 ḥaca ma neɛya. Nuɣal-d ass-akini, axaṭer llan-d ass-akini, llant-d temliliyin tinɣuɣa ass wis 12, anda la JSK terza ar Biskra, anda i tewwi yiwet tneqqiḍt, texdem match nul nettat, donc l'US Biskra. D yiwen n score i tura iban-aɣ-id amek i teḍra, amek di dqiqa tis 5, amek la JSK wwin-as-id yiwen yiswi, d yiwet lɣelṭa i yexdem Ṭaleḥ. Donc yexdem yiwet lɣelṭa, ad wen-tt-id-nesken, teffeɣ-d quand même tteswira, xedmen live dinna di Biskra. Donc ad nwali, akka d-tettwalim ar deffir-i, tella-d lɣelṭa anda Ṭaleḥ yerra ddabex ɣer le gardien, donc Mejadel. Lweqt ideg yella deffir-s yiwen umyurar n Biskra yettraǧu ḥaca l'occasion-nni. Waliwet-tt-id amek i teḍra, ad t-id-nesɛeddi, ad t-id-walim. Vraiment, c'est une erreur d'amateur, akken qqaren. Walit mliḥ, ad t-id-nɛiwed. Une erreur d'amateur, muqlet. Yeṭṭef-d abalun, iruḥ ad t-yerr ar deffir i le gardien. Taggara, amyurar-nni n Biskra iɛuss deffir, voilà, akka d-tettwalim, iɛuss deffir, muqlet. Dɣa ur yexzir ara même pas belli yella umyurar deffir-s, amyurar n Biskra. Netta iruḥ ad t-yerr, yerra-t s leɛqel, netta akked le gazon, donc ur ileḥḥ ara mliḥ, ur ileḥḥ ara mliḥ le ballon, ddabex. Ɣef wayakini, donc, ifi la JSK tebda timlilit di dqiqa tis 5, wwin-as-id iswi, d ayen i yerẓan akk ifadden, imahat, deg yimyuraren, mi ara tebduḍ di dqiqa tis 5 ad k-id-awin le but, d ayen nɣan-ak le match. Donc voilà, c'est une erreur défensive i yeǧǧan la JSK texdem akkagi, donc match nul. Mbeɛd yuɛer bac ad d-tuɣaleḍ, l'essentiel ad d-égaliziḍ, mbeɛd imi d-égalizin, aṭas leqdic nniḍen, la deuxième mi-temps. Donc voilà, nebɣa ad d-twalim akka ttṣawra akini, donc amek i d-teḍra, d yiwet lɣelṭa i yexdem Ṭaleḥ. Donc ifi la JSK, malheureusement, tewwi-d kan, tewwi-d yiwet tenqiḍt dinna di Biskra. Ass-akini azal n 26 n yiswiyen i yettwaseǧǧlen di tilɣuɣa, urarent akk trebbuyaɛ. Llan snat temliliyin fukent avec un score n 5 yiswiyen. 5 yiswiyen, takini d timlilit n Larebɛa contre l'USM Xencla. Terbeḥ Larebɛa 5 yiswiyen ɣer 1. Tis snat, la JS Ṣawra i krazin Celɣum Lɛid 5 yiswiyen ar ulac. Umbeɛd tettabaɛ-d deffir Sṭif, terbeḥ Lmuludya Wehran 4 yiswiyen ɣer ulac. Donc voilà amek ass-akini, c'est la journée les buteurs. Ma nezmer ad t-id-nini akkagi. Nekkni, bien sûr, la JSK de Mwaki i d-yewwin di dqiqa tis 15 neɣ 16 iswi i si ɛedlen akked l'US Biskra. Mazal la JSK attan deg umkan wis 15, tessaweḍ tesɛa 6 tenqiḍin, drus, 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 drus. D acu, tesɛa snat temliliyin n leɛḍil, yiwet deg-sent ad turar ass, donc, ass n 3 décembre akini, donc ass n ssebt, d akini deg unnar umenzu n novembre, neḍmeɛ ur tettzagal ara timlilit akini, ilaq ad terbeḥ bac ad d-récupérer, ad d-taẓ ar zdat, Ma ulac akk, teqḍeɛ Biskra, i d wi texdem match nul ass-akini. Donc, umbeɛd tesɛa timlilit leɛḍil diɣenni, nettat akked Lmuludya n Wehran, dihina di Wehran. Dɣa, donc, ass n le match retard akini i d-tessufeɣ la Ligue de football professionnel, JSK, nettat d Paradou ara turar ass n 3 décembre akini. Donc, ur ilaq ara ad tessezgel temlilit akini. U diɣenni ad d-ilint tlata temliliyin nniḍen, CRB akked Lmuludya, l'USMA d Sṭif, la JS Saoura akked CSC. Voilà, timliliyin i d-itteddun ass n 3 décembre akini, umbeɛd ad d-ilint temliliyin tis 13, tis 14, tis 15. Mazal le championnat yebɛed, meɛna c'est le moment, c'est le moment, la JSK neḍmeɛ ad ten-nwali uɣalen-d ɣer ubrid, wa ad rebḥen, surtout dakini deg unnar umenzu n novembre, ilaq ara ad ttxaṭin les matchs-nsen. Ad d-nini kan, ma tebɣam ad nɛiwed anwi d-yekkan ass-akini, i d-yekkan d Mejadel, akka d-tettwalim dakini, Mejadel, Geṭṭal, Ben Zayed, Ṭaleḥ, Buḥkak, Ḥerrag, Ben Saḥa, Ɛlili, Mwaki, Buxencuc akked Gnina. Umbeɛd, bien sûr, Ɛemrani yessekcem-d deg umkan n Ben Zayed di dqiqa tis 33 Neccaṭ. Umbeɛd yessufeɣ Gnina, yessekcem-d Buɛaliya di dqiqa tis 46. Mbeɛd yekcem-d Uld Ḥemmu di dqiqa tis 46 diɣenni, deg umkan n Buḥkak. Ben Saḥa yeffeɣ, yekcem-d Manṣuri di dqiqa tis 77. Umbeɛd Bukru yekcem, Bukru yeffeɣ, neɣ c'est l'inverse i d-icebba Rebbi, d Mwaki i yeffɣen, yekcem-d Bukru. Ɣelṭeɣ dihina, hein, donc, voilà, il vaut mieux peut-être ad t-rectifier, axaṭer, quand même, il faut écrire les choses akken ilaq. Voilà, donc, d Mwaki i yeffɣen, d netta i d-yewwin le but, umbeɛd ikcem-d Bukru di dqiqa tis 93. Voilà, ilaq ad t-rectifier, wa d Tella-d une déconnexion, surfut-aɣ kan, tella-d une déconnexion diɣenni, acu awen-iniɣ. Ḍerrunt-aɣ-id les déconnexions akkin mi ara d-taweḍ 9, déconnexion ar tayeḍ, ur neẓra acu ɣef akkagi le système ur ileḥḥu ara, neɣ d la connexion dakini ur tleḥḥu ara. Malheureusement, ad d-taweḍ kan 9, ad ttruḥunt, umbeɛd aṭas gar-awen yettruḥun, ur d-ttuɣalen ara, neɣ imi awalen ẓẓayet, ur d-ttuɣal ara, voilà. Ad s-iniɣ tanemmirt-ik, azul i Refat Belqasem i d-ikecmen akka yid-neɣ. Voilà. Ad ɛiwdeɣ, ad wen-id-iniɣ, ad wen-id-ṭelbeɣ yiwet lḥaǧa, ilaq ad txedmem j'aime, wayen i tettettum ur txeddmem ara j'aime, imi ara d-tkecmem ɣer leqdic-nneɣ. Ttwaliɣ jusqu'à présent ḥaca yiwen i d-ixedmen j'aime, acuɣef? Ur n-yeɛǧib ara vraiment lxedma-agi, pourtant un clic d ara txedmem. C'est pas maca aɣ-yesserbeḥ, neɣ aɣ-yessexṣer, neɣ aɣ-yuqem. C'est le, bac akken le système n YouTube ad ken-yessaweḍ, ad d-tesbin, ad d-yettbin le direct imi ara t-nxeddem. Aṭas n wid i d-ttemlileɣ dagi, qqaren-d, acu ɣef akka Dda Muḥend, ɛni tḥebseḍ leqdic-nni-inek? Nniɣ-asen ur ḥbiseɣ ara. Acuɣef? Axaṭer llan kra xeddmen, à un certain moment, neǧǧa-ten, nxeddem-d ayen zemren ad xedmen, je n'aime pas. Donc, xeddmen-d le signal-nni négatif, d ayen i yeǧǧan, umbeɛd ur d-yettbin ara le direct-nneɣ. Ɣef wayakini, ilaq ma tkecmem-d, ma tebɣam leqdic-agi ad ikemmel, ilaq ad, la moindre des choses, ad d-txedmem j'aime dihina. Ttwaliɣ-ken 24, xemsa yid-wen kan i d-ixedmen j'aime. Est-ce que vraiment ur n-yeɛǧib ara leqdic-agi? Pourtant, nettawi-yawen-id akk les renseignements, balak ur ten-tettafem ara anda nniḍen. Anda nniḍen, c'est plus des polémiques, lehdur, wa iwezzan ɣef wa, wa yessalay ɣef wa. Nekkni ad wen-id-nawi la composition des équipes, ad wen-id-nawi anwa i d-yewwin le but, ad wen, kullec nettawi-d akkit les renseignements nécessaires sur une partie de football, nesdukkel-iten-id ar dakini. Donc, la moindre des choses, ad txedmem j'aime. Voilà d acu ara wen-id-iniɣ. Donc, ass-akini ad d-ɛiwdeɣ kan d acu tilɣuɣa, d acu i d-yellan. Donc, Magra akked l'USMA xedment yiwen yiswi ɣer wayeḍ. CRB akked CSC, terbeḥ CRB sin yiswiyen ɣer yiwen. CRB attan deg umkan amezwaru tura, u mazal tesɛa des matchs en retard, hein. Cclef, nettat texdem match nul akked Lbeyyeḍ. Larebɛa tekrazi Xancla 5 yiswiyen ɣer 1. L'US Biskra akked la JSK xedment yiwen yiswi ɣer wayeḍ. Lmuludiya n Lezzayer akked Paradou xedment sin yiswiyen ɣer sin, niqal texṣer Lmuludiya sin yiswiyen ɣer ulac. Taggara, Paradou, dɣa taggara Lmuludiya tuɣal-d, texdem-d ayen imi qqaren remontada. La JS Saoura i yekrazen Celɣum Lɛid 5 yiswiyen ɣer ulac. Ma d Sṭif tekrazi Lmuludiya n Wehran 4 yiswiyen ɣer ulac. Voilà, d waki i d-yellan di championnat. Ad d-fkeɣ kan le classement, peut-être provisoire kan ad t-id-twalim, xaṭer les matchs-agi ineggura ur d-kkan ara. Voilà, le classement. Uqbel les matchs-agi-nni n Sṭif akked la JS Saoura. Donc, ur d-ddan ara dakini, c'est un classement provisoire. Akka tettwalim CRB, mbeɛd CSC, mbeɛd l'USM Xancla. Mais tura akkagi, Sṭif, rnu-yas 3 les points, attan deg umkan wis tlata. L'USM Xancla i ixesren ass-agi 5 yiswiyen ɣer 1, attan deg umkan wis tlata, c'est-à-dire ad d-tuɣal umkan wis rebɛa. Ma la JSK, malheureusement, akka tettwalim dihin, attan deffir Paradou s 10 temliliyin, 10 temliliyin, setta tneqqiḍin kan, c'est vraiment dommage, d aya kan i nezmer ad t-id-nini, d la moindre des choses i nezmer ad t-nini. Bien sûr, ça fait mal, ça fait mal, aṭas n yimyura, aṭas les supporters imsebɣiyen, akka am nekkni i nebɣa tarbaɛt n la JSK ad d-tawi imyura n lɛali ara yettqabalen, ara yettazzalen, axaṭer llan kra, effectivement, n yimyuraren, ya ur sɛan ara niveau d ayen izemren, Allah ɣaleb, d ayen issnen, ya ur ẓriɣ ara, ma ad ikcem ccek fell-asen, neɣ skecmen-asen ccek, amek i s-qqaren, le doute gar-asen, d ayen i ten-yeǧǧan ur tturaren ara mliḥ. Le côté moral, il est très important. Ilaq imḍebbren ad bedden ar tama-nsen, ad ten-sfehmen belli quand même la JSK mačči d akellex. Donc, voilà d acu ara d-iniɣ. Ad fakeɣ kan s la Coupe du Monde. La Coupe du Monde, ass-akini, les Pays-Bas rebḥen sin yiswiyen ɣer ulac, zdat le Qatar. Donc, les Pays-Bas, la Hollande, akken s-neqqar nekkni zik. L'Équateur texṣer yiwen yiswi ɣer sin zdat n Sénégal. Tarbaɛt n Tefriqt, attan ula d Sénégal tewwi-d iman-is, akka am le Ghana i irebḥen iḍelli. Les Pays de Galles akked l'Angleterre, ǧǧiɣ-tent uqbel ad nebdu tadwilt-akini, ulac ar ulac, la première mi-temps. Akka am l'Iran akked Marikan, terbeḥ Marikan, yiwen yiswi ɣer ulac, la première mi-temps. Tura la deuxième mi-temps, azekka ad d-nuɣal, ad d-nawi les résultats azekka. Voilà d acu i d-ḥawceɣ i wass-akini, voilà, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ad ken-id-mlileɣ i tedwilin nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.